Hi guys, welcome back to Bulu Gadget. Ini adalah Oppo A93. Sebelum ni aku dah review Oppo A91, lepas tu A92 dan sekarang kita ada A93. Kalau tengok dekat Oppo A92 tu, dia bukanlah satu upgrade daripada Oppo A91, tapi lebih kepada alternatif lain je untuk si A91 tu. But dekat Oppo A93 ni adalah satu major upgrade untuk kedua smartphone tadi itulah. Dan upgrade yang paling ketara aku nampak dekat A93 ni adalah dia punya kamera, dia punya fotografi. Kenapa aku cakap macam tu? Okay, first dia menggunakan chipset yang lebih fokuskan kepada fotografi lah, which is MediaTek Helio P95. Dan buat yang belum tahu, P itu stand for fotografi, kalau G stand for gaming lah. Dan yang kedua adalah dia punya line up kamera dekat handphone ni. Baiklah, kita tengok dulu dia punya spesifikasi kamera dekat Oppo A93 ni. Jadi 48 megapiksel untuk kamera utama, 8 megapiksel untuk kamera ultra wide, 2 megapiksel untuk kamera depth dan 2 megapiksel untuk depth lagi sekali. Untuk kamera selfie dia 16 megapiksel untuk kamera utama dan 2 megapiksel untuk depth lagi sekali. Agak pelik line up kamera dekat Oppo A93 ni, dia ada 3 kamera portrait, 2 kat belakang dan 1 kat kamera selfie. Biasanya orang akan letak kamera portrait satu dan kamera makro, tapi ni tak, dia dua-dua kamera portrait. Dan untuk kamera selfie dia, selalunya orang akan letak kamera ultra wide lah. Tapi dia letak kamera portrait dekat kamera selfie dia. Dan kebiasaannya, handphone lain dia cuma gunakan software je untuk tangkap gambar portrait selfie. Tapi dia tak, dia ada satu lensa khas untuk dapatkan gambar portrait tu. Baiklah, kita tengok dulu hasil kamera daripada Oppo A93 ni. Baiklah, ini adalah hasil rakaman kamera depan untuk Oppo A93. Untuk rakaman ni aku dah on dia punya fungsi bokeh sebanyak 50% dan dah on dia punya ultra steady sekali. Memang nice lah kalau tengok dekat screen ni. Aku punya video memang stabil gila. Dan background memang nampak dia punya bokeh tu. Cun weh, warna pun okey lah walaupun nampak macam ada over saturation. Tapi okey lah, still boleh terima. Tak macam fake sangat dia punya warna tu. Yang penting kat sini dia stabil dan ada fungsi bokeh kat belakang ni. Nice lah bagi yang suka buat vlog, suka buat video. Baiklah, sekarang ni aku dah turn off dia punya fungsi bokeh dengan fungsi ultra steady. So macam inilah hasil dia. Jadi hasil kamera dekat Oppo A93 ni dia cukup rasalah. Memang dia fokuskan untuk fotografi dekat handphone ni. Dan dia punya selling point yang aku nampak adalah dia punya AI portrait tu.
yang gambar jadi estetik tu. For now, diorang boleh jadikan dia sebagai selling point. Sebab kalau aku tengok, tak banyak lagi smartphone lain yang boleh buat macam Oppo A93 ni buat. Tapi itu kerja software je. Aku rasa tak lama lagi brand-brand lain pun akan buat benda yang sama lah. Sebab nice kot benda tu. Dan aku agak impressed dekat dia punya kamera selfie portrait ni. Pada awalnya aku ingat dia macam tak guna sangat sebab better bagi ultra wide. Tapi bila dah pakai, dah buat selfie dan hasil dia okey lah, dia berguna lah juga. Baiklah, daripada tadi kita pumpang-pumpang pasal dia punya kamera. Sekarang kita nak pergi ke dia punya spesifikasi engine dia pula. Jadi, Oppo A93 ni menggunakan chipset MediaTek Helio P95, RAM 8GB, internal storage 128GB yang berjenis UFS 2.1. Selama aku jadikan dia sebagai daily driver, untuk performance kegunaan harian memang tak ada masalah lah. Semuanya berjalan dengan lancar je. Setakat nak multitasking, browsing, buka Facebook, buka Instagram, semuanya terasa lancar je. Memang tak akan jumpa lag. Dan kalau kita tengok RAM yang sebesar 8GB dan internal storage yang berjenis UFS, benda tu lagi meyakinkan akulah untuk jadikan dia sebagai aku punya daily driver. Persoalannya dekat sini, adakah dia mampu untuk mengendalikan game-game yang berat seperti PUBG, Mobile Legends dan COD Mobile? Jawapan dia boleh. Dia mampu je running game-game yang berat yang aku sebut tadi tu. Tapi tak boleh nak lanyak sangat lah. Boleh untuk sekadar main dalam sejam 2 jam je. Pernah satu hari tu aku habiskan masa aku dengan bermain game je. Untuk sejam setengah pertama memang tak ada masalah lah. FPS stabil, suhu pun dalam keadaan yang baik je. Tapi bila nak pergi ke 2 jam tu, kat situlah handphone akan start rasa redor, rasa macam dah nak demam. Tapi korang jangan risau sebab benda tu bukannya penyebab untuk korang berhenti dari bermain game. Aku ada satu cara yang mana kita kena rendahkan tetapan grafik game yang korang main tu. So bila kita dah set pada tetapan grafik yang rendah, korang bolehlah main game seperti biasa semula. Jadi performance dekat Oppo A93 ni untuk kegunaan seharian selain daripada bermain game, so far okey je, memang tak ada masalah. Dia berjalan dengan lancar je. Tapi untuk gaming, aku boleh katakan dia pada tahap yang medium lah. Dia tak terlalu tinggi dan tak terlalu rendah. Untuk bateri dia pula, ianya mempunyai kapasiti bateri sebesar 4000 mAh dan dibekalkan dengan pengecas pantas 18W. 18W. Walaupun angka dia kecil, but still dia masih lagi tergolong dalam pengecas pantas. Untuk cas penuh bateri sebesar 4000 mAh ni hanya ambil masa dalam sejam setengah ke sejam 40 minit sajalah. Dan walaupun brand lain yang sama kelas dengan dia, harga pun lebih kurang sama macam dia yang dah bagi pengecas 30W ke atas. But still, untuk handphone bawah 1300 ni memang susah nak cari handphone yang lengkap, handphone yang sempurna. Pasti ada dia punya cacat celah dia lah. Aku ada jumpa satu features yang menarik dekat Oppo A93 ni, yang mana dia boleh selamatkan kita daripada terovercharge semasa tidur. So benda ni berfungsi dengan belajar kita punya sleeping cycle dan dia akan perlahankan kita punya kuasa pengecas tu. Okay, let's say sekarang 18W. So bila kita on fungsi ni, dia akan jadi 5 hingga 6W sahaja. So jangan pelik kalau kita tidur pukul 12 malam dan terjaga pukul 3 pagi, tengok handphone baru charge dalam 10 hingga 15% sahaja. Maknanya dia tengah manage kita punya bateri lah. Benda ni bagus sebenarnya, dia boleh memanjangkan lagi kita punya jangka hayat bateri tu. But aku ada satu cadangan untuk next update ataupun next upgrade tentang features yang menarik ni, yang mana kita boleh control dia secara manual. Yelah, sebab kita ni bukannya setiap hari tidur pada waktu yang sama dan tak setiap hari nak terovercharge macam ni. Jadi kalau kita boleh control dia secara manual, aku rasa dia lebih praktikal lah, rasa lebih better je. Dan dekat Oppo A93 ni ada fungsi air gesture, sama macam dekat Oppo Reno 4, tapi dia hanya berfungsi untuk jawab call sajalah. Baiklah, kita beralih ke dia punya display pula. Untuk bahagian display ni aku tak ada benda nak komen sangat sebab dia menggunakan skrin yang berjenis Super AMOLED. Seperti yang aku cakapkan, skrin Super AMOLED ni antara yang terbaik lah. Gambar yang dipaparkan dekat skrin ni cantik, warna yang pekat, warna yang vivid. Senang cerita, skrin Super AMOLED ni memang terbaik lah. Dekat Android ni dia dua je yang famous, IPS LCD dan juga skrin AMOLED. So memang screen AMOLED lebih better lah berbanding dengan IPS LCD. Viewing angle dekat display handphone ni okey dan brightness dalam keadaan yang baik.
Walaupun kita berada di tempat yang penuh dengan cahaya matahari, but still kita boleh lihat konten yang dekat handphone ni dengan jelas. Bercakap pasal skrin AMOLED ni, sudah pasti dia punya fingerprint scanner berada di dalam layar. Jadi fingerprint scanner dekat handphone ni pantas dan accurate. Dia punya face unlock pun sama, pantas dan accurate. Baiklah, yang terakhir adalah dia punya design. Jadi design dekat Oppo A93 ni bagi aku dah cukup cantik, cukup rasa. Dan kalau tengok dia punya back cover ni, dia ada 2 tone warna. Design dekat dia punya kamera pun sangat cantik dan estetik. Aku yakin pada tahun 2021 nanti banyak brand-brand lain yang akan buat design kamera macam ni. Dan kalau kita tengok dia punya kamera dan back cover handphone ni, dia jenis yang pantulkan cahaya tau. So bila kena cahaya dekat belakang handphone ni memang nampak cantik gila lah. Body dekat Oppo A93 ni sangat nipis. Ketebalan dia hanya 7.48mm. Dan dia sangat ringan, seringan 164 gram sahaja. Jadi kalau pegang satu tangan kat handphone ni memang sedap gila lah. Untuk harga jualan Oppo A93 ni, ia dijual dengan tanda harga RM1,299 untuk satu varian saja, which is 8GB RAM dan 128GB storage. Baiklah, Oppo A93. Kesimpulan dia, bagi user yang lebih kepada fotografi, layan movie, media sosial, mungkin dia akan rasa cukup dan puas dekat Oppo A93 ni. Tapi bagi user yang cari gaming performance yang tinggi, aku kurang recommend lah dekat Oppo A93 ni. But still dia boleh je layan game yang berat pada tetapan yang medium. Baiklah, nampaknya di sini saja video review tentang Oppo A93 daripada Bull Gadget. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bull Gadget. Dan kalau korang nak tahu macam mana hasil Instastory dekat Oppo A93 ni, korang boleh terus check it out dekat aku punya Instagram, Bull Gadget. Okay, jumpa lagi di next video. Assalamualaikum dan bye-bye.